Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhia tug. Uas nyob rau hnub me ntawm no, ces kuv kuj muaj zoo lub sij hawm rov qab los piav thiab tham txog txoj me dab neeg Vaj Yim Leej uas yog tub Nuj Ncuab. Uas nyob rau Nuj Ncuab ntu ntawm no, ces kuj yuav yog ntu tsib kiag lawm thiab. Yuav muab tham txuas ntxiv rau ntu plaub uas peb twb muab tham tso tseg los mus rau ob lub hlis no lawm. Yog li no kuv los kuj thov txim thiab uas kuv tsis tau los piav, twb yeej vim yog kuv lub xov tooj nws qhuas cas pum dhau lawm es thiaj li los piav tsis tau rau nej mloog lawm. Yog li ntawd hnub no lawm tod kuv yuav rov qab los piav thiab tham txog txoj me dab neeg Nuj Ncuab ntu ntawm no rau nej mloog ua ntu zus mus lawm yav tom ntej. Yog li no thov cov niam cov txiv sawv daws los yog cov kwv tij sawv daws nej tsis txhob tso kuv pov tseg thiab thov nej sawv daws rov qab los caum kuv, los nrog kuv mloog txoj me dab neeg Nuj Ncuab ntu ntawm no kom mus txog qhov kawg nkaus seb kuv yuav ho muab piav tau zoo li cas. Yog li no, txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog, thov nqua hu thiab coj caw yaus tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg los nrog kuv koom ntu ntawm no thaum pib kom mus txog rau lub sij hawm thaum xaus, seb kuv ho yuav muab piav tau lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es ua tsaug ntau. Nyob rau thaum no, lawv thau hlo lawv cov ntaj los, lawv paub tsis txog hais tias Nuj Ncuab nws yog ib tug tub uas kawm tau txuj npliag tau zoo tshaj plaws thiab tshaj lij kawg nkaus li lawm. Lawv cav niag luag nroo ntws, lawv thau hlo lawv cov ntaj nrov seeb hauv lawv cov hnab los. Lawv cav luag nroo ntws los ntawm Nuj Ncuab, lawv cav hais tias, Eb, leej npawg, yog hais tias koj tsis xav mag peb rho siav no ces kav tsij tso tus hluas nkauj ntawm ko zoo zoo los rau peb na. Los yog hais tias nws yog koj tus hluas nkauj, ua li cas koj yuav mob siab ua luaj li? Nuj Ncuab hais tias, Nej tsis txhob ua li no rau kuv tus muam na. Kuv tus muam nws me me tsis tau paub dab tsi, kuv yuav tsum tau tiv thaiv nws. Lawv txawm luag nroo ntws, Ha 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 ha, ua li cas yuav txaus luag ua luaj li? Tib tug me looj li ntawd xwb es txawm siv los tiv thaiv nws tus muam lawm na has, txaus luag dhau lawm os. Cov hluas, sim xyuas seb. Lawv txawm nkag nroo ntws ib tug tias, Cia rau kuv seb, ua cas nej yuav qhov qeb tag npaum li? Nws cav qaws hlo tes tsho nkag nav los txog, ua cas los twb tsis tau txog Nuj Ncuab, Nuj Ncuab twb dhia kauv pes yees lawg tawm ua nws, nws ploj ntais rau quav nris ya plaws rau tom ntej ntuav ntuav ntshav xwb ntag. Nws txawm tias, Ua, nws ntaus kuv os. Ib niag hlob zog nws txawm luag luag, nws tias, Yaiv, muaj txuj thiab las. Txav tom ntej seb cov yawg. Nws thiaj li tau los nws rab ntaj, nws nqa los nws rab ntaj, nws qw nrov nrov los tod los. Nuj Ncuab kuj tsis tau ntev li thiab ntag, Nuj Ncuab thiaj li rho hlo nws rab ntaj, dhia kauv pes yees nrog nws sib tawm tsam ob peb teg, Nuj Ncuab lawg taws nrig pob ntseg ua nws, nws ntxeev tiaj hlo ua nws fob fob mov tom ntej. Lawv tus thawj coj uas lawv pab ntawd thiaj li tias, Nej na, kav tsij nkag mus kom tag nrho. Nuj Ncuab tias, Tab tom ua rau kuv los lom zem xwb, kav tsij nkag los kom tag nrho ntag. Lawv thiaj li yuav tog peb plaub leeg los vij vog Nuj Ncuab tag nrho. Lawv thiaj li hais tias, Zaum no mas koj yuav pom lauj. Lawv cav nkag nroo ntws tib tsaug los Nuj Ncuab tib ntaug taw hauv av, Nuj Ncuab dhia txij nkaus lawv taub hau, Nuj Ncuab dhau plaws tod, lawv dhia lawv cov ntaj lawv los sib tsoo ua nws. Lawv thim thim xwb lawv tawg tag nrho, nyias ntsaj nyias, nyias pos nyias pob kub. Nuj Ncuab txawv nkaus tom ntej, Nuj Ncuab tias, Txuj zoo li nej ko xwb, tsis txhob maj los nrog kuv tawm tsam na. Kav tsij mus kom nej niam nej txiv qhia nej kom nej txawj txawj thiab nej muaj zog txaus tso nej mam li tuaj nrog kuv sib tawm tsam na. Lawv tus thawj coj thiaj tias, Ua cas nej yuav qhov qeb tag npaum li? Kav tsij muab nws ntaus los me. Lawv hais tias, Tij laug, peb mus tsis tau lawm, peb sab dhau lawm. Ua li cas nej yuav tsis tau hauj lwm li lauj? Tij laug thiaj li ya tog rho hlo nws rab ntaj hauv hnab los. Tij laug thiaj li rov quav nris tod los ob peb teg tod los tij laug kuj tshaj lij kawg nkaus thiab. Tij laug ya plaws los txog ntua nkawd sib ntaus sib thav ntaj no nrhib nrhib nrheeb nrheeb nto li ntawm tsib rau nkauj ntag thiab Nuj Ncuab thiaj li rov quav nris ob teg rov qab, Nuj Ncuab thiaj li muab Nuj Ncuab rab ntaj ntsaws nkaus hauv hnab, Nuj Ncuab thiaj tias, Zoo li koj xwb txuj tseem tsis tau loj pes tsawg, kuv tsis tas nrog koj sim ntaj li os. Tij laug tias saib kuv qis heev los? Tij laug thiaj li ya tog tod los Nuj Ncuav thiaj li nqus zog nws lub nrig leej rig tij laug pob kub ua nws, tij laug pob muag o ntsuab xiab, tij laug fob fob mov thiab. Niag tij laug cia li hais tias koj muaj hmoo kawg thiab koj tshaj lij tiag yom. Kuv mus qhia kuv txiv mas zaum no mas koj yuav pom xwb lauj. Ib tug me nyuam ntsuag thiab twb tsis muaj niam muaj txiv tuaj ua daim thawj thiab zoo li koj xwb, tseem muaj cuab kav muaj peb ntaus li no thiab mas, kuv mus qhia kuv txiv mas koj yuav pom xwb xwb li lauj. Lawv txawm sib tsa sib pos sib pos, lawv khiav los mus tsev lawm. Thaum no Nuj Ncuav thiab Nkauj Sua nkawd thiaj li sawv los. Nkauj Sua dhia dhia los txog Nkauj Sua thiaj tias tij laug, koj puas ua li cas? Nuj Ncuav hais tias kuv tsis ua li cas, twb tsis raug kuv sab pes tsawg thiab. Tab sis zaum no wb tuaj thab plaub li no lawm mas, wb mus txog mas ntshe koj txiv yuav muab wb ntaus xwb lauj. Nkauj Sua hais tias kav liam, twb tsis yog hais tias wb thab lawv ho lawv tuaj thab wb xwb ces yeej tsis ntshai li os. Cov no ces yeej yog ib co me nyuam txhoj txhoj puab tshaj plaws hauv peb zos no thiab thab plaub kawg nkaus li os. Kav liam wb mus tsev xwb os. Nkawd thiaj li taug kev los. Nkauj Sua thiaj hais rau Nuj Ncuav hais tias eb yom tij laug Nuj Ncuav, kuv xav kom wb nyob li no ua ke li no mus tas li xwb os, kuv tsis xav nrug koj li os. Nuj Ncuav hais tias ua cas mas? Vim hais tias kuv hnov tau hais tias kuv muab koj tuaj nrog peb nyob no mas ua rau peb los lom zem kawg nkaus li, thiab ua rau kuv muaj khub lawm na. Yav tas los tsis muaj koj mas kuv mus txog qhov twg los twb tsis muaj neeg nyiam kuv li, twb tsis muaj neeg xav nrog kuv ua si li. Tab sis hnub no muaj koj tuaj nrog kuv ua si li no ua rau kuv los lom zem thiab kuv kaj kaj siab kawg nkaus li. Kuv twb tsis xav mus qhov twg li lawm thiab. Nuj Ncuav hais tias puas yog mas? Nkauj Sua hais tias yog hos. Nuj Ncuav thiaj hais rau Nkauj Sua hais tias txhob ntshai li ko mas, kuv twb tseem yuav nrog neb nyob kom ntev ntev ne. Kuv yuav nrog neb nyob mus ob peb hnub kuv mam li mus tsev hos. Kuv tseem yuav nrog neb nyob kom koj txiv qhia txuj rau kuv kom kuv kawm kom tag tag, koj txiv li txuj kuv mam li mus tsev thiab. Thaum twg kuv tiav tiav hluas kuv mam li mus tsev hos. Thiab lwm hnub kuv mus kuv tseem coj koj mus nrog kuv mus thiab hos. Nkauj Sua luag luag, Nkauj Sua hais tias ua yog koj ces lam dag xwb os. Xyov tias koj puas xav coj kuv nrog koj mus, rau qhov kuv twb mus tsis tau li, kuv niag mus los ntshe kuv khaum kev ntshe koj tsis xav coj kuv. Nuj Ncuav hais tias kav tsij nrog kuv kawm txuj thiab kav tsij rau rau siab taug kev kom koj sab ceg muaj muaj zog ces ob peb hnub koj nrog tau kuv mus lawm los mas. Nkawd taug kev nkawd txawm tham lus luag ntxhi los, yam twb tsis nco txhawj dab tsi los txog pem tsev. Thaum nkawd los txog ntua rau hauv tsev no, ua cas nkawd nyuam qhuav los txog ntua tib pliag xwb ua cas lawv tus tij laug ntawd nws txiv txawm siv dhia hawb hawv huv tuaj txog ntua lawm ntag. Tuaj txog ntua tuaj hais tias lub tsev ntawm no puas yog uas Nkauj Sua txiv lub? Ces Nuj Ncuav dab laug thiaj li tawm plaws mus. Nkauj Sua txiv thiaj tias au, yog kawg mas, muaj dab tsi os? Ntawm no puas muaj ib tug me tub tuaj nyob hauv nej lub tsev thiab? Nkauj Sua txiv hais tias yog kawg, tus ntawd es nws twb yog kuv tus yawm yij tus tub os. Nws xav tuaj nrog kuv nyob no es nws tuaj nrog peb nyob no thiab mas, es muaj dab tsi? Hais rau koj paub na, hnub no koj tus me nyuam thiab tus me tub uas tuaj nrog koj nyob ntawd muab kuv tus tub ntaus sab heev li na. Qhia rau koj paub tias kuv tsis txaus siab li na. Nkauj Sua txiv thiaj li hais tias, Au, muaj li ntawd thiab los? Es yog ua li cas tiag tiag mas sim piav rau kuv soj. Kuv yeej tsis paub li na, kuv cov me nyuam los txog ces lawv quaj noo ntws los txog ces lawv ntsej muag ntsuab tag doog tag xwb, lawv hais tias koj ob tug me nyuam muab lawv ntaus no na. Ces koj cia li hais xwb na, kuv yeej tsis txaus siab li os, ib chim tuaj lawm pem tswv zos peb hais pem na. Thaum no Nkauj Sua txiv thiaj li tias, Au, li ntawd los ces koj mus ua ntej ib chim kuv mam lawv qab tuaj. Nkauj Sua txiv thiaj li nkag plaws los hauv qab, niag txiv tsev ntawd thiaj li ncaj qha mus tsev lawm. Nkauj Sua txiv thiaj li tias, Me ntxhais thiab me tub, los ntawm no kuv hais neb seb. Nuj Ncuav thiab Nkauj Sua nkawd ntsej muag tuag tag nkawd los txog hais tias, Nuj Ncuav thiaj tias, Dab laug, muaj dab tsi os? Nkauj Sua txiv thiaj hais tias, Neb sim qhia zoo zoo los rau kuv seb hnub no neb mus dab tsi? Au, hnub no wb mus ncig ua si ces wb rov qab los tsev xwb os. Neb tsis txhob dag dag, muaj neeg tuaj qhia kuv tas lawm na, hais tias hnub no neb mus thab plaub neb muab lawv ntaus no puas yog? Nkauj Sua thiaj tias, Es twb yog hais tias lawv los ua phem rau wb es lawv yuav muab kuv ntes no es tij laug Nuj Ncuab thiaj li pab kuv xwb os. Nuj Ncuab thiaj tias, Yog kawg los mas dab laug, twb yog wb mus ua si wb los txog nram kev kuv twb tias kom wb los tab sis mas Nkauj Sua hais tias saib saib kom wb so ib pliag tso mam li los. Ces wb thiaj li tau zaum nram kev. Wb nyuam qhuav zaum zoj hov ces pab me nyuam ntawd txawm nkag noo ntws tuaj ces lawv tuaj txog ces lawv hais tias kom Nkauj Sua nrog lawv mus ua si. Tab sis Nkauj Sua tsis kam ces Nkauj Sua hais tias wb twb yog los tsev. Lawv nug Nkauj Sua hais tias kuv yog leej twg, Nkauj Sua hais tias nws yog peb tus yij laug tus tub. Ces nws hais tias ua yog koj tus hluas nraug los? Kuv tias tsis yog, nws twb yog peb tus yij laug tus tub es tuaj nrog peb nyob xwb os. Tias ua li ntawd puas yog, ces koj nrog peb mus ua si yom? No ces kuv tias kuv tsis kam no, lawv cia li los nthos nkaus kuv tes ces tij laug Nuj Ncuab thiaj dhia los chua ces lawv rho los ntaj lawv yuav muab tij laug Nuj Ncuab ntaus ces tij laug Nuj Ncuab thiaj li pov thaiv wb tus kheej xwb. Tias o, li ko xwb puas yog? Li ko ces kuv to taub lawm. Nkauj Sua txiv thiaj li hais tias neb ib pliag neb nrog kuv mus pem tswv zos tsev na. Ces Nuj Sua thiab Nkauj Sua thiab Nuj Ncuab nkawd thiaj li hais tias ua li los mas txiv. Nkauj Sua niam thiaj li ua su tsuag tsuag lawv noj tag nrho ces Nkauj Sua txiv hais tias me tub thiab me ntxhais, nrog kuv peb mus pem tswv zos lawm, tsam pliag lawv laj tos lawm. Lawv thiaj li tawm plaws tuaj mus pem tswv zos tsev, tuaj mus txog ntua xwb ua cas lawv txawm sis tuaj puv tsev ntia lawm ntag. Mus txog mas pab me nyuam yaus mas tib co pob muag dub dub thiab tib co uas pob muag o noo ntws tuaj sawv nplawg ntia ntag. Mus txog ntua tus tij laug hlob txawm hais tias muaj plhus riam os, zaum no seb nej yuav hais li cas rau peb os. Zaum no mas koj mas yuav pom xwb xwb li lauj, niag ntsej muag me nyuam thawj thiab. Hais li no txawm hais khwm ntxiag li no rau Nuj Ncuab ntag. Nuj Ncuab thab niam quav ntsej, Nuj Ncuab thiaj li nkag plaws lawv liag Nuj Ncuab dab laug qab rau hauv tsev lawm. Mus txog tswv zos hais tias ua li cas xwb, Soob Kav ib cas tej teeb meem me me li no xwb es ua cas nej tsis hais nram vaj nram tsev, nej ho tuaj hais dab tsi pem no? Dab laug txawm teb nkaus hais tias kuv kuj tsis paub thiab tab sis mas hnub no ob tug me nyuam mus ua si ces ob tug me nyuam los txog nram kev, ces cov me nyuam no lawv txawm tuaj thab ob niag me nyuam es lawv thiaj li muaj kev sib ntaus me ntsis xwb no. Tas li ob tug me nyuam los qhia kuv mas ob niag me nyuam qhia li ntawd xwb, tab sis mas qhov tseeb tseeb tiag lawm ces koj sim noog cov me nyuam seb lawv thiaj li muab tau muab lus mas, rau qhov hais tias peb cov niam cov txiv ces peb nyias nyob nyias tsev, tus yuav los hais li cas los yeej tsis paub li. Tab sis cia cov me nyuam los muab lus seb zoo li cas tiag mas. Thaum no tswv zos thiaj li hais tias zoo li cas xwb, nej cov niam cov txiv na, nej sim los hais ib tug lus seb zoo li cas. Niag tij laug hlob nws txiv txawm hais tias nws tus me tub na muab kuv tus ntaus sab npaum li no lawm mas kuv yeej tsis txaus siab li na. Kom nws cia li muab qaib muab qe los mus hu kuv tus me nyuam plig thiab cia li los kho kuv lub ntsej muag xwb na, rau qhov hais tias saib tsis taus kuv li no, muab kuv cov me nyuam ntaus zoo li no mas kuv yeej tsis txaus siab li na. Soob Kaim thiaj li hais tias tsis txhob hais li ko mas txiv ntxawm Txhiaj, peb nyob ib zej ib zog li no xwb tsim nyog tiag peb yuav sib hlub sib pab pob. Qhov no twb tsis yog hais tias kuv ob tug me nyuam yuav lam tau lam los txwv tuaj muab koj cov me nyuam ntaus ne. Nkawd mus ua si nkawd los zoo zoo nkawd los txog nram kev koj cov me nyuam cia li tuaj muab kuv ob tug me nyuam ntaus xwb ne, tsis yog los? Koj sim noog koj cov me nyuam tseeb tseeb mas. Ces txawm coj kiag ib tug me me los noog muab cov es ntawd faib tag nrho sab nraud ces tswv zos txawm hais tias me tub, koj kav tsij qhia los kom ncaj ncaj seb yog teeb meem yog mus li cas tiag tiag. Ua li cas hnub no nej ho tuaj ua ntxhov quas neb li no? Cov laus ntxhov quas neb vim nej cov me nyuam xwb, koj kav tsij qhia zoo zoo los na, qhia qhov yog yog xwb na. Koj tsis qhia qhov yog yog ces ib pliag yog tias peb paub qhov tseeb ces kuv yuav muab koj txiav tes ntag. Ces tus me nyuam txawm ntshai lauj thaum no. Tus me nyuam thiaj li hais tias twb yog hais tias puas tab peb mus txog nram kev ntag pom Nuj Ncuab thiab Nkauj Sua nkawd los txog nram kev, tij laug hais tias kom peb mus coj Nkauj Sua nrog peb mus ua si thiab peb mus muab Nuj Ncuab ntaus no peb thiaj li mus ua li ntawd xwb os. Thaum no ces niag txiv ntxawm Txhiaj ntawd thiaj li txaj muag ntsej muag ntshau zog. Txiv ntxawm Txhiaj tias ua cas puas tab nram tsev nej ho tsis hais li ko? Es twb yog tij laug hais tias kom peb los peb qhia li ntawd rau nej kom nej tau muab Nuj Ncuab txiv ntxawm lawv, dab laug lawv nplua no. Zaum no mas nej yuav mag nplawm xwb lauj. Teeb meem ces mus li no xwb ces nyias zam nyias txim nyias tu xwb mas. Rau qhov tias txawm hais tias Nuj Ncuab tuaj mus ua rau nej cov tiv thaiv los yeej yuav tsum tau sib zam txim xwb ces nyias kho nyias tus xwb, tsis txhob ua plaub ua ntug, tsis txhob ua xaiv ua lus, nyias rov qab nyias mus nyias tsev na. Tswv zos txawm hais li no xwb ces lawv thiaj li sawv rov qab los mus tsev tas lawm. Nuj Ncuab thiaj los txog, lawv thiaj li los taug taug kev los Nuj Ncuab thiaj li hais rau dab laug hais tias, Dab laug, es ua li cas lawv ho ua li ntawd no? Dab laug thiaj li hais rau Nuj Ncuab hais tias, Me tub, peb yog tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no, tus phem los yeej muaj, tus zoo los yeej muaj, tus yuav ua li cas rau yus los yeej muaj, lawv yeej saib tsis taus yus. Ces koj tuaj nyob li no los ces ceev faj na. Tej txuj kuv qhia rau koj tsis txhob los tau coj mus sim ua dog ua dig. Qhia rau koj paub hais tias tej txuj yus txawj lawm, ces hnub twg yus ntshav muag tsis los tsis yeem thau los siv. Hnub twg tsis ti tes ti taw tiag tiag, txoj sia tsis yuav tu tiag tiag, tsis txhob nthuav los siv na. Thiaj li tsis yuav muaj tus tuaj thab plaub thiab thiaj li tsis muaj tus tuaj tawm tsam koj tas li. Yog hais tias koj txawj me me koj muab thau los siv, koj coj los hom khaj rau sawv daws pom lawm ces tus twg los tus xav tuaj thab koj, tus twg los tus xav tuaj muab koj txov kom tau mus li na. Peb yog tib neeg nyob lawv hais tias koj txawj yam twg lawm ces yuav muaj yam ntawd los nkag rau koj lub neej tas li. Txawm koj txawj zaj tshoob txiv xaiv los lawv yuav coj koj mus ua tshoob ua kos, koj txawj neeb txawj yaig los lawv yuav coj koj mus kho mob kho ntsaj, koj txawj tes taw los luag yuav coj koj mus sib ntaus sib tua, luag yuav tuaj sim koj tas li na. Yog li no peb ua tib neeg nyob lawm yog tias koj txawj yam twg lawm ces yuav tau npog kom zoo zoo cia. Tej txuj dab laug qhia koj nws tseem tsis tau tag li no, koj tseem txawj tsis tau txaus, tsis txhob rawm maj nthuav mus siv. Yog hnub twg koj zog nto koj tiav txiv lawm, koj muaj txuj txaus lawm, koj mam li nthuav los siv. Tej txuj ntawd thiaj li yuav pov thaiv tau koj, thiaj li yuav duav koj na. Koj tseem me me heev tsis txhob muab tej txuj no coj los siv, tsam ib pliag nws puas phom sij rau koj ne me tub. Nuj Ncuab txawm hais tias, Ua li os dab laug, kuv nkag siab lawm os. Thaum no lawv thiaj li taug kev los, lawv taug taug kev los txog nram tsev, ces niam dab laug thiaj li hais tias, Koj txiv, nej mus zoo li cas xwb na? Dab laug thiaj li hais tias, Ua yog twb yog hnub no es ob niag me nyuam mus ua si es txiv ntxawm Txhiaj lawv cov niag tub mus muab es ob niag me nyuam ntaus nram kev tab sis mas me tub Nuj Ncuab nws ho pov thaiv nkawd no es Nkauj Sua nkawd no es ho raug lawv sab me ntsis, lawv tsis txaus siab lawv thiaj li tuaj mus hais xwb. Tab sis mas lawv xub tuaj thab lawm ces twb tsis poob dab tsi os, tsis muaj dab tsi thiab koj niam. Yuav tsaus ntuj lawm thiab ces ua hmo rau peb noj, ua hmo rau peb noj tso, tag kis yog hais tias tsis mus dab tsi no me tub Nuj Ncuab wb yuav rov qab mus kawm txuj pem roob os. Thaum no Nkauj Sua niam thiaj tias, Ua li los mas. Ces me ntxhais, los ntawm no es los nrog koj niam ua hmo. Es me tub, koj es nqa lub thoob npua qhauv ntawm no mus pua ob niag npua tom nkuaj. Nuj Ncuab tias, Ua li los mas niam dab laug, es dej tag los dej tshuav? Niam dab laug tias, Ov, nej mus pem lawm es kuv twb nyuam qhuav mus kwv los lawm tau, ces tsis kwv los es koj mus pub ob niag maum npua tom nkuaj na. Nuj Ncuab tias, Ua li os, es nqa cov qos xwb los nqa pob kws thiab? Ov, nqa cov qos thiab, kuv twb muab es daus tso pem ko tib si lawm ces nqa cov ko coj mus pub xwb mas me tub. Nuj Ncuab txawm nthos nkaus lub thoob qos thiab thoob pob kws thiaj li coj mus daus pub ob tug npua tom nkuaj. Nuj Ncuab niam dab laug thiab Nkauj Sua nkawd thiaj li ua hmo tsuag tsuag lawv noj tag nrho. Ces Nuj Ncuab txawm ua suav los nug twm dais rau dab laug hais tias, Eb dab laug yom, yog hais tias peb ua tib neeg nyob no na, yog hais tias kuv txawj es tes taw ho luag txawj khawv koob no, kuv yuav ua li cas ntaus yeej los yog hais tias luag yuav ua cas thiaj li ntaus yeej kuv, yog yam twg thiaj li yuav tshaj lij dua ne yom? Dab laug thiaj tias, Me tub, yog hais tias koj txawj khawv koob no ces koj tsis txawj tes taw li no los koj yeej yuav muaj feem swb tus uas txawj tes taw. Thaum koj tiv tes tiv taw lawm koj txawj khawv koob nws yeej muaj hwj chim dua thiab, tab sis mas thaum tiv tes tiv taw tiag tiag lawm ces koj yuav swb tus muaj tes taw. Ho yog hais tias koj txawj tes taw koj ho tsis txawj khawv koob li no ces tus txawj khawv koob nws nyob deb ua tuaj mus xwb, ces thaum no koj tsis pom ces koj yuav tuag tau thiab. Nws zoo ib yam nkaus xwb. Tab sis yog hais tias koj txawj yam zoo tshaj plaws lawm ces koj txawj ob yam tag nrho. Nuj Ncuab hais tias, Es yog txawj ob yam tag nrho yuav ua li cas? Yog tias koj txawj ob yam tag nrho lawm thaum no koj yuav tshaj lij heev. luag yog hais tias koj txawj zog nruab nrog tab sis mas nws tsis yog li ntawd. Koj txawj khawv koob thiab koj tseem txawj tes taw thiab, ces thaum no koj yuav siv koj txoj khawv koob los ntxuag rau koj cov tes taw ntawd, ces nws yuav muaj zog heev. Koj lub zog khawv koob thiab lub zog hauv koj tus kheej muaj tuaj mus, nws yuav muaj ob npaug zoo yam li ob lub zog tuaj mus ua ke li ntawd lawm. Yog raug tus tib neeg twg lawm ces teg tuag kiag ntawm chaw xwb. Nuj Ncuab ncaws hauv Nuj Ncuab thiaj tias, O, li ko puas yog? Tab sis me tub, koj tseem me me heev, yog tias hnub twg koj hnub nyoog muaj 12 lub xyoo nce lawm dab laug mam li qhia rau koj na. Nuj Ncuab thiaj hais tias, Ua, dab laug, es koj txawj thiab los? Dab laug los kuj txawj me me thiab mas me tub. Tab sis peb ua tib neeg nyob lawm yog hais tias txuj ces yog koj rhawv los ntawm koj tus kheej, txhua tsav txhua yam yog koj rhawv los ntawm koj tus kheej no ces thiaj li yuav tsis muaj tib neeg txawj na. Txhua txhua yam yog hais tias koj mus kawm ntawm luag los xwb no ces kawm yeej tsis muaj hnub tag li. Koj kawm lawm ces koj txawj li cas luag yeej txawj li ntawd, yeej muaj tus los txov tau koj. Tab sis yog hais tias koj rhawv ntawm koj tus kheej nws yog txuj tshiab lawm, koj rov qab yog koj tus xib fwb, koj rov qab yog koj tus thwj tim dua lawm, thaum no koj yuav muaj hwj chim thiab koj yuav siv tau muaj zog tshaj plaws li. Thaum koj siv tuaj lawm, lawv yuav pom cov txuj ntawd nws yog ib yam txuj uas txawv tshaj plaws ntawm lawv, luag yuav thaiv tsis tau koj li txuj. Thaum no koj thiaj li yuav muaj yeej tau luag. Yog li no txhua txhua yam peb ua tib neeg nyob no yog hais tias koj ua koj xib fwb, koj ua koj thwj tim no ces koj thiaj li yuav tshaj lij tau mus deb. Ho yog hais tias koj mus muab lwm tus ua xib fwb thiab koj mus ua luag lwm tus li thwj tim xwb ces luag qhia ib nrab los yuav tseg ib nrab, luag yuav qhia tsis tag rau koj ne me tub. Nuj Ncuab thiab dab laug nkawd thiaj tham tham tag li ntawd ces Nuj Ncuab hais tias, Dab laug, es yog vim li cas ho muaj dab muaj tsov no? Dab laug thiaj hais tias, Me tub, dab tsov no nws yog los ntawm peb tib neeg xwb, tab sis mas lub ntuj yeej tsim tau ib co uas dab tsov qus tiag tiag, cov ntawd nws yuav tsis txawj ib yam dab tsi li na, cov ntawd nws yog tsov tiag tiag xwb, nws yuav tsuas tom nyuj tom twm tom tib neeg li ntawd xwb. Tab sis yog tias cov tib neeg mus ua nws yuav ntse heev, nws yuav muaj khawv koob loj heev, nws yuav muaj hwj chim loj heev. Thaum no lawm nws thiaj li ua tau phem yees tau los ua neeg, rov qab mus ua tsiaj tau, noj nqaij nyoos thiab, tab sis mas nws yuav los tom tib neeg, tom tsiaj tau, thiab nws yuav lim hiam heev li. Nuj Ncuab thiaj tias, O, es yog li ntawd es cov khawv koob txia mus ua tsov ntawd ne es yuav ua li cas no? Koj puas txawj? Dab laug hais tias, Me tub, cov no kuv tsis txawj na, tab sis koj yawm txiv lawv mas nws txawj na, koj yawm txiv nws txawj, tab sis mas koj yawm txiv nws tsis pub uas kuv kawm ces kuv yeej tsis tau kawm thiab. Tab sis mas koj yawm txiv nws yog ib tug uas txawj txhua tsav txhua yam li na, tsis hais zaj tshoob txiv xaiv los yog cov khawv koob neeb yaig li no mas kuv txiv uas koj yawm txiv ntawd nws yog ib tug uas tshaj lij tshaj plaws na, tab sis koj yawm txiv nws twb tuag lawm os. Dab laug hais tias, Ua, es ua cas ho tuag lawm os? Me tub, peb tib neeg nyob no ces yeej dhia tsis dhau txoj kev laus, thaum laus lawm ces yeej tuag. Tab sis koj yawm txiv ntawd nws tsis yog tuag, nws cia li mus nyoos nyoos li ntawd lawm xwb, vim yog nws txawj cov khawv koob tsov ntawd. Es dab laug koj twb tias cov txawj khawv koob tsov ntawd nws yuav phem thiab yuav nyaum heev no ne, ua li cas ho hais tias mus nyoos li ntawd lawm no mas? Me tub, peb tib neeg nyob no nws yeej muaj tus phem muaj tus zoo thiab. Yog hais tias koj yog ib tug neeg zoo, koj xav txhua tsav txhua yam yog koj ua zoo xwb no ces yeej muaj qhov zoo los nkag rau koj lub neej tas li. Ho yog hais tias koj ua txhua tsav txhua yam no koj yeej coj phem, yog ib tug tib neeg lim hiam, thaum koj ua tib neeg nyob no lawm ces thaum koj mus ua dab los koj yeej lim hiam, koj yeej rov qab los tom tib neeg tua tib neeg li ntawd. Thaum koj ua tib neeg nyob no koj tua tib neeg ces koj mus ua dab lawm los koj yeej tsis tau txoj kev zoo, koj yeej tua tib neeg li ntawd na me tub. Ho yog koj yog ib tug neeg zoo lawm ces thaum no koj pab neeg koj tuag mus lawm los koj yeej yuav rov qab los pab neeg li ntawd xwb. Nuj Ncuab xav xav, Nuj Ncuab tias, O, kuv tseem me me es ntshe kuv tsis tau paub os dab laug. Yog lawm me tub, koj tseem me me koj tsis tau paub ces dab laug tsuas piav li no rau koj xwb. Kav tsij pw os, tsam tag kis lig lig wb tsis zoo mus kawm txuj. Nuj Ncuab thiaj mus muab lub phiab coj los ntxuav taw tsuag tag nrho, Nuj Ncuab thiaj li mus pw lawm. Hmo no mas no no kawg nkaus li Nuj Ncuab pw, Nuj Ncuab thiaj li ua npau suav. Ua li cas Nuj Ncuab mus tshwm plaws taug ib txoj kev, txoj kev ntawd mas du lug, Nuj Ncuab taug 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 mus, Nuj Ncuab mus txog puag pem ib txoj kev muaj ob ceg, ib txoj ncau mus sab laug ib txoj ncau mus sab xis. Nuj Ncuab tias, Eb, kuv yuav mus txoj twg ni? Nuj Ncuab thiaj li taug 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 mus txoj sab xis. Nuj Ncuab tias, Txiav txim siab mus txoj sab xis seb. Nuj Ncuab thiaj li taug taug kev mus txoj sab xis, Nuj Ncuab mus txog ntua nram ib lub roob, Nuj Ncuab thiaj li ntsia Nom Yaj Lwg no, Ua cas twb yog Nuj Ncuab lawv lub zos lawm os? Nuj Ncuab thiaj li tso sav ntws dhia dhia. Ua cas Nuj Ncuab dhia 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 los txog ntua tom lawv tog tsev, ua cas Nuj Ncuab tseem pom nws txiv tseem txhib txhib taws ho nws niam tseem khaws khaws ib co ntxhib txhu zaum ntawm lub tog nyob hauv lub vab. Nuj Ncuab thiaj tias, Kuv txiv, kuv niam, kuv los lawm os. Nuj Ncuab txiv thiaj li ya tog qawm li tias, Ua me tub, cas koj mus ntev luaj li os, koj twb los lawm los? Nuj Ncuab niam ya tog tuaj tias, Ua, kuv tus me tub sav. Nuj Ncuab niam ya tog los khawm nkaus Nuj Ncuab. Nuj Ncuab thiaj li tsis quaj tab sis mas nws kua muag poob dawb vog, nws tias, Kuv niam thiab kuv txiv, kuv nco neb tshaj plaws li os. Nuj Ncuab niam tias, Me tub, wb los nco koj tshaj plaws li os, ua cas kuv niam tus me tub yuav mus ntev luaj li? Nuj Ncuab thiaj hais tias, Kuv niam, es kuv mus tau peb hnub no neb puas noj qab nyob zoo thiab? Nuj Ncuab niam tias, Me tub, koj txiv wb noj qab nyob zoo kawg, koj tsis txhob txhawj wb os, wb nyob zoo kawg. Wb tseem niaj hnub ua liaj ua teb li qub xwb os. Nuj Ncuab txiv tias, Ua me tub, koj txiv los tau ntev ntev no lawm, koj nyob li cas lawm xwb? Kuv txiv, lawv hlub hlub kuv xwb os, dab laug lawv mas lawv hlub hlub kuv xwb os. Lawv twb tsis pub kuv khwv qhov hnyav li, lawv mus qhov twg los lawv coj kuv mus, lawv ua dab tsi los lawv twb tsis noj yam zais ntshis kuv li, lawv noj dab tsi los lawv pub kuv noj, tua qaib noj los lawv muab ib tug ncej pob qaib rau Nkauj Sua ho muab ib tug ncej pob qaib rau kuv li tiag. Nkawd hlub hlub kuv tshaj plaws li, nkawd hlub kuv tam ntua li nkawd tus me tub thiab hos. Nuj Ncuab thiaj li hais li no rau nws txiv, nws txiv tias, Ua me tub, yog nkawd hlub hlub koj li ko ces kuv tso siab lawm mas. Es rau rau siab kawm txuj na, kawm txuj rau rau siab kawm txuj os, niam txiv laj mej pej xeem lawv tos rawv koj lawm xwb os. Ua cas Nuj Ncuab yawg thiaj li tawm plaws tuaj, Nuj Ncuab yawg tias, Ua, kuv tus me tub los lawm sav, ua li cas nws mus ntev luaj li tas no nws mam li los? Nuj Ncuab hais tias, Au yawg, koj tawm tuaj los? Ua, nco koj tshaj plaws li os yawg, tau ntev ntev wb mam li sib pom no, kuv nco koj kawg nkaus li os. Tus yawg thiaj li los qais nkaus muab Nuj Ncuab hnia kiag ob peb pas, Nuj Ncuab tias, Yawg, koj nyob na, nej siab ntev nyob tos kuv os. Kuv mus zaum no, kuv mus ob peb hnub kuv rov qab los ces kuv kawm txuj kom tiav tiav kuv los ces kuv tsis mus lawm, kuv yuav los nrog nej nyob lawm xwb, thiab kuv yuav los tiv thaiv peb lub zos, kuv yuav tsis mus lawm. Kuv yuav los coj peb niam txiv laj mej pej xeem sawv los coj peb haiv Hmoob kom peb haiv Hmoob nrog luag muaj teb muaj chaw thiab peb haiv Hmoob nws yuav yog ib haiv Hmoob uas zoo tshaj plaws li os yawg. Nuj Ncuab thiaj li hais li ntawd ces Nuj Ncuab yawg tias, Ua li los mas me tub, mus no ces rau rau siab kawm na, niam txiv laj mej pej xeem lawv tos ntsoov koj lawm xwb os, rau rau siab los nawb mog. Suav li niaj hnub tuaj sau se tab sis peb tsuas them se li qub xwb. Tab sis yog hais tias koj mus no ces ua zoo saib na, es ua dab tsi los ua zoo ua, txhob mus thab plaub os. Yus nco ntsoov hais tias txawm yus kawm txawj txuj lawm los yus txhob muab yus tej txuj coj mus nthuav rau luag pom, luag thiaj li tsis tuaj thab plaub thiab luag thiaj li tsis tuaj muab yus txov na. Es rau rau siab mus kawm, rau rau siab mus kawm ob peb hnub los txog yawg yuav qhia dab tsi rau koj, thiab yawg yuav coj koj mus nuv ntses. Nuj Ncuab thiaj hais tias, Au yawg, kuv nyiam tshaj plaws li os nuv ntses na, thiab kuv mus tod es twb tsis muaj dej loj li, twb tsis muaj neeg coj kuv mus nuv ntses li os. Kuv mus nrog Nkauj Sua es Nkauj Sua mus qeeb qeeb ho txoj txoj puab taug taug kev mas lawv tuaj muab peb thab tas li xwb os yawg. Nuj Ncuab yawg thiaj li hais tias, Ua li los me tub, nws mus no ces nws rau rau siab los nawb mog, yawg tos tos nws os. Ces Nuj Ncuab tias, Ua li os. Nuj Ncuab lam npau suav tias mus tsev tab sis mas nws yawg tseem faj lus tuaj li no xwb. Nuj Ncuab thiaj li tsim dheev los, Nuj Ncuab thiaj xav xav, Nuj Ncuab tias, Eb, kuv tuaj tau ntev ntev li no lawm es ua li cas kuv npau suav rov qab npau suav pom kuv niam kuv txiv lawm ne? Es lawv noj nyob zoo li cas lawm ne? Khaws lam nyob nyob es kuv txiv tuaj tshwm plaws, kuv txiv tuaj saib kuv mas ntshe kuv yuav zoo siab heev li lauj. Neej Ncuab txawm xav li no ua cas qaib txawm sim quaj quaj lawm. Nuj Ncuab tias, Pw ib pliag tso mam li sawv. Nuj Ncuab rov qab raug zog hlias. Ua cas Nuj Ncuab hnov dheev los niam dab laug twb los tsa hais tias, Me tub, me tub, sawv, sawv los noj tshais seb hnub no peb yuav mus dab tsi os. Nuj Ncuab thiaj li mos mos qhov muag, Nuj Ncuab sawv tsees los. Nuj Ncuab hais tias, Ua, ua li cas es txawm siv lig npaum no lawm na? Kuv twb xav hais tias ntshe kuv yuav pw zog kom kuv mam rov qab sawv na has, ua li cas es nyuam qhuav looj hlias xwb cas txawm siv pom kev tag npaum li no lawm os. Nuj Ncuab thiaj li sawv tsees los, Nuj Ncuab los ntxuav tes ntxuav taw ntxuav muag tag, lawv thiaj li los noj mov. Dab laug thiaj li tias, Me tub, noj mov tsuag tsuag tas, noj mov tsuag tsuag es wb yuav rov qab mus pem roob os. Nuj Ncuab tias, Es hnub no peb tsis mus teb los? Hais tias, Ob, hnub no tsis mus, peb twb tsis muaj teb ntau dab tsi ua thiab ces koj niam thiab me Nkauj Sua nkawd mam li mus de ib qho zaub npua los pub npua xwb ces wb mus pem roob es mus tsuag tsuag kom koj txawj, dab laug yuav xa koj mus tsev os. Tsam ib pliag koj tuaj ntev ntev no koj niam thiab koj txiv nkawd nco nco koj lawm na. Nuj Ncuab luag ntxhi, Nuj Ncuab tias, Yog thiab mas dab laug, tuaj tau ntev ntev li no lawm es kuv nco nco kuv niam thiab kuv txiv kawg nkaus li os, thiab kuv nco kuv yawg heev li. Nag hmo na kuv tseem npau suav pom kuv yawg thiab kuv niam thiab kuv txiv lawv sawv daws thiab hov. Nkauj Sua luag luag, Nkauj Sua hais tias, Ua, es tij laug koj npau suav li cas no? Nuj Ncuab tias, Kuv npau suav hais tias kuv taug ib txoj kev dub lug mus txog puag pem roob muaj ob txoj ncau, kuv txawm mus txoj sab xis. Ua cas kuv mus txoj sab xis ib pliag nqis hav kuv mus txog nram lub caj qaum roob kuv ntsia hauv na, peb lub zos twb nyob hauv lawm xwb os. Kuv dhia dhia mus txog nrad, yav tog mus txog na, ua cas kuv niam tseem khaws ntxhib txhu ho kuv txiv tseem txhib txhib taws. Kuv txiv yav tog qawm lias kuv txiv tias, Me tub, koj los lawm los? Ua cas koj mus ntev luaj li, koj niam wb nco koj tshaj plaws li os. Nuj Ncuab tias, Kuv los nco koj neb kawg nkaus li thiab no, ua cas kuv yawg twb tawm tuaj li ntawd thiab hov. Nuj Ncuab hais li ntawd, Nkauj Sua tias, Ua, es koj cas npau suav li ntawd thiab ntag? Dab laug thiaj hais tias, Me tub, npau suav li ko ces tej zaum qhov ib ces koj niam thiab koj txiv nkawd nco nco koj es nkawd seev txog koj, los yog koj nco nco koj niam thiab koj txiv nkawd, koj thiaj li npau suav li ntawd. Ho qhov ob ces npau suav li ko ces mus ib yam tej dab tuag tej lawv yees ua yus niam yus txiv li ntawd xwb os me tub. Tab sis mas ho npau suav li ko thiab xwb ces kav tsij noj mov tsuag tsuag es ib pliag no wb yuav mus os me tub, tsam lig lig lawm os. Nuj Ncuab hais tias, Ua li los mas dab laug, es hnub no wb puas nqa ntaj lawm? Dab laug tias, Nqa hos, nqa ntaj thiab, nco ntsoov nqa ob lub qe hlau loj xeeb na. Nuj Ncuab hais tias, Ua li los mas dab laug, es hnub no wb yuav mus qhov twg os? Mus pem qhov qub hnub wb mus xwb mas, tsam ib pliag muaj neeg phem ne. Os, tsis ua cas li os, yeej nyaj tsis muaj lawm, es rov qab tsij noj mov tsuag tsuag wb yuav pais os. Thaum no Nuj Ncuab thiab dab laug nkawd noj mov tag nrho ces Nuj Ncuab thiaj li nthos nkaus ntaj khuam kiag rhuav xub pwg thiaj li nqa hlo ob lub qe qaum. Dab laug thiab Nuj Ncuab nkawd thiaj li taug kev rov qab tuaj mus pem roob uas ob hnub tas los nkawd tuaj mus kawm kawm pem lawm ntag. Es kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws, nyob rau ntu ntawm no ces kuv kuj muab tham tham los tau ib nyuag chim no lawm thiab. Yog li ntawd, thov nej tsis txhob tso kuv pov tseg thiab nej ho caum thiab soj qab nrog kuv mloog txoj me dab neeg Nuj Ncuab ntu ntawm no, ntu txuas ntxiv yuav los tom ntej no, seb kuv ho yuav muab tham tau zoo li cas uas Nuj Ncuab thiab dab laug nkawd yuav mus kawm txuj pem roob, nkawd yuav mus kawm tau zoo li cas, yuav mus ntsib teeb meem li cas nyob rau pem roob. Es thov sawv daws ho txhob tso kuv pov tseg thiab ho los nrog pab txhawb dej siab rau kuv, kos cais, kos like, kos subscribe rau kuv thiab ho pab nias tiv tam rau kuv thiab. Es ua tsaug ntau.